Way back 2017 man gud gisurvey ang magminyo og 18 below magdali palpak yun 80%. Ang sakto gid ay magminyo maguyab og dugay dili ginag maguyab nagdali nya human buntis dayon kay daghan kay mga bata karon na naapektuhan. Mga bata nga priso uban nga drugs because why ayo ang conditions kaminyo. Okay, next song. Dili magdali-dali. Original Broken String Band. Bow down sounds. Kamusta ka na sa imong kaminyo? Aduna pa ba'y naman ikaw malipayo? Adunay daghan karon magulan nagmahayog dako sa kalit nilang desisyon. Dili magdali-dali sa imong forever sikreto imong sweet home. Dili magdali-dali sa imong forever kung maminyo ka na lisod pag-iom. Sa palibot karon imong panggalang tao sikreto kini sa forever malipayon. Okay, sabay-sabay. Dili magdali-dali sa imong forever sikreto imong sweet home. Dili magdali-dali sa imong forever kung maminyo ka na lisod pag-iom. Unsay tayo-ingon nga imong higugmaon dili na limang desisyon sa forever malipayon. Dili magdali-dali sa imong forever kung balihon ang dali-dali ay ilan-ilan ilaro na ka balihon dali-dali. Dili magdali-dali sa imong forever kung maminyo ka na lisod pag-iom. Harry Villanelle, Neil John Douglas. Dili magdali-dali imong forever sikreto imong sweet home. Dili magdali-dali sa imong forever kung maminyo ka na lisod pag-iom. Kung maminyo ka na lisod pag-iom. Sikreto kini sa forever malipayon. Hanga kakanta ha oy. Actually kaning basketball na sa kong basket ani no. Wa koy